Hello, hello. Kong it Zomipihte, i damkim tek hia? Kal khat sung Topan kem in ah sia teng zong tuni kim takin ah February 23 ni in ah Pasian thu nai khat sung hawm sawn thei ding, ngai thei ding in ah hun pha hong pia i biak Pasian minthanna vanglianna nei tawntung ta hen. Beisa Zomi Nam Ni leitung mun tuamtuam ah kinei in a gimnam lai a khek leh leh zong pawlkhat om lai mai ni in ah, i pawlpi kibang ta kei in, i omna kibang ta kei leh hih ei Zo pau ngiat Zo pau tawh Pasian thugenna khat kigen cih pen i hamphatna lianpi ahih manin ah na khensak kei unla, a tawp dong na ngaihsak nading un ah Jesu min tawh hong thum nuam masa ing. Lesson i ban paito lesson kuana a thulu kilemtuah kikna le lametna cih thu hi. Lai Siangtho bulphuh Korin nihna lian 5 neu 21 hong sim ning, tua khit ciang kiamna nei ni. Korin nihna lian 5 neu 21. Eite in Khazih sungah Pasian dikna i tan theih nadingin Pasian in mawhna a thei lo Khazih eite tangin mawhna a suaksak hi. Kiamna nei ni. Pa Pasian, tuni in ah nangma kammal pulak dingin ka kithawi uh hi. Na kammal tungah thupha hong tungsak inla, langnih a hiam namsau sangin hiam zawsak inla, mihing lungtang Topa a kilem lote a lemtuah kammalte hong suaksak ta in. Ka zat uh computer, internet laite hong hoihsak inla, a za ngaite a dingin a telnop le nangmah na tapa Jesu in mihingte le nangma kikalah hong lemtuah ahihna tawh kizui in, innkuan kilem lote kilemna, nupa kilem lote kilemna, pawlpi kilem lote kilemna, minam khat hi gige a thautawi tuamtuamte kilemna pianna kammalte hong suaksak ta in. A kipatna laizang a tawp dong Kha Siangtho tawh nong ompih nading deih-in ka Topa Jesu Khazih min suangin thu ngenin ka hun ka vaikhep uh nangma khut kong muanhuai sungah kong ap masa uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Amen. Hai le guai, a masa in ah kilemna i cih pen leitung mite pat hi lo in ah Pasian pat hi. A khialten pan masa thei khol lo hi. A khial lo pen in pan masa zaw hamtang hi. Nupa kitawngte zong a khial lo zawzaw in thum masa zaw ding hi cih pen, marriage counseling khawng ahi zongin a mate innkuan kilem nading cihte laibute ah sim kha ngei ing. Kolosa lian 1 a neu 20 sungah zong Paul in ah kilemtuahna thukhun khat mah hong pulak kik hi. Paul in ah leitung bup a huamsakna panin ah zai lua in tel zo kei kha leu cin ci-in ah mimal dongin ah hong tunsuk hi. Cinopna Jesu in ah leitung mite it hi cih sungah a leitung mite sungah ei zong pa mah sam na ve hangin, ahi hangin Jesu in kei hong it hi ci-in ah mimal in personal in la leng bun zaw tawh kibang hi. Zomi khat in bang ci hiam cih leh tu laitakah i kilem lohna a tamzaw pen kamnamsia kizakhop liang dinga maitang kituak kihokhopna a om lo hang hi ci-in ah na gen ngei hi. Tua hang mah in ah nung deuh mah in ah Malaysia Zomi makai teng gam tuamtuam panin ah Zomi Peace Conference bang na nei hi. Kei bang hoihsa ing. Lametna le a hoihzawna tampi tak hong piang dingin ah i minam sungah lamen ang. Mawhna le Pasian kilem lo, omkhawm thei lo hi. A mawh mi si ding hi cih thu om ahih manin ah Pasian kim lai mihing hong suak hi. Tua ciang tawh man loin hong si hi. Hong si cih ciang bek hi loin bawlsiatna a tuamtuam simmawhna singlamteh tungah mawh nei lopi mawh nei bangin ah hong si hi. Tua pen mawh neite le Pasian kilemtuah kik theih nadinga Jesu hong sepsak a manpha mahmah gospel ahi hi. Mimal kilemtuahna thu pen tu kal sungah na sin ding hi hang, siate na banban paipih dinga singlamteh nuntakna tampi khel hi. Pasian kammal in a lungtomte lungduaisak hi. Jesu in a migilote migisak hi. Khazih lungdamna thu le ama minthanna a sang theite in bangci ding hiam cih leh Pasian hong itna hangin hong kikhel ding uh hi. Paul in ah a beisa a khang tawntungin ah a ki-imcip thu tu-in a pholak hi ci, tua a ki-imcip thu in bang hiam cih i kan tak ciangin, suang manpha peuh, dollar peuh mate, suaikhi peuh na hi loin tua a ki-imcip thusim hong kipholak pen Jesu ahi hi. Tua Jesu a thei masate khangto zaw pah a, a mit uh kihong zaw pah hi cih pen tuni inah tua kilemtuahna hong bawlpa Jesu thu a banbanin sinto ding hi hang. Sunday ni pai ma inah Sia Kham Buan hehpihna tawh, thungaite tawh meisenna hong neih nading inah cial hang ei. Lungdam hang ei leh tuni, comment zong piang tam sim tham inah, tham lo inah live a ngai zong om in 41 khawng in ngai in tu laitak inah hong na hawm kiksak 22 vei kihawm inah masa penpen inah, Nu Lian Kok mah inah a masa penpen in amen cih tawh hong muak lian inah tuni i thu kong honna ci phial ni ei comment te lakah maw. Inah teuteu nau lak inah hello siapi teng dam tek maw ci inah, hong no set ei, dam ung ei Pasian hehpihna tawh. Tua khit ciang inah Pa Kim inah hello Topa thupha tawh kimu thei zel ci hi mah ei. I kiho thei zel hi bang comment nong gelh zel uh ko a ding inah tha hi inah, hong en teng zong kua teng hiam cih hong theisak zaw pah ei lungdam ei. Nu Zen inah hello siate ma hong pang thei zel Topan thupha, Topa thupha hi lungdam hang. Na khuanung ngaih ning lemlohna khat nei ing, na share ing ci hi mah ei. Lemlohna a om hang inah comment saupi tak hong gelh inah, ei a i live khah hong phawk hong awlmawh ahih lam hong lak ei lungdam ei na na nung ngaih kik o le. Hello sia teng Topa thupha maw ci inah, Nu Ci Cin inah hong gelh ei lungdam ei Topa thupha. Tua khit ciang inah, KP Kam pute, San nute na hello, amen ci inah hong no set inah, Nu Man Eng, Eng Man inah na ngak lah mahmah ung ei ci, ung ei ci ei te amah bek hi lo inah pawlkhat inah, pawlkhat tawh na en khawm zong hi kha in ci ei sia teng Topan ama thuman a tangko ko di. Cidamna hong pia hen maw ci, amen. Lungdam ei, nang zong Topan cidamna khansauna hong pia hen o. Inah, Cin Boi inah amen ci inah tua teng hi in cin tun live a ngai 55 pha ei, lungdam ei. Ale, lungdam mahmah hang ei, Sunday ni sinna kipan pah ni inah gamtat siat nasepna pan inah leptuah kik khin ta cih thu hi inah Kolose a lian 1 a neu 21 pan 22 le Efet a lian 5 a neu 27 bulphuh inah tha la khawm ni. Mawhna hang inah Pasian le mihing kikal pen kitat kisia ngaihbang nawn loin hong om hi. Hih bang dinmun ah hong om tak ciangin Pasian in hih mawhna a bang, mawhna a bawl hih mihingte hong hoih zaw deuh kha tam ci inah hong ngakngak vet nawn lo inah mawhna Adam le Eva in Eden huan sungah hong bawlkhak lian a kipan Pasian in thakhat thu inah aman mihingte tawh kileptuah kik theih nading aman pan hong la pah hi. Amau i siatna bangbang, amau i gamtatna mawhna sungah a bualna bang lianlian tawh Pasian inah pan hong la pah hi. Hih pen ka thangah mahmah khat hi. Mihingte bangbang i nuntakna sia in, poi in, hem in hi mah ta se lehang Pasian in i siatna bangbang tawh, i hihna bangbang tawh eite amah tawh kilemtuah kik ding inah pan hong la hi cih pen thangah huai sa mahmah ing. In Pasian inah mihingte mawhna a ban khit tak ciang, mawhna a bawl khit tak ciang inah nusia het lo inah ama kiangah hong puak kik theih nading, lak kik theih nading pan hong la hi. In eite kisia in ngaihbang nawn loin i om tak ciang Pasian hong zong a, hih gupkhiatna nasepna i cih pen Pasian in ngaihsum tawmtawm a, a nungsangah a phawk kik tawh hong vaihawm hi peuhmah lo hi. Mangmuhna lian 13 a neu 8 sungah leipian ma pek a, a kigo Pasian tuuno ci inah na kigen khin hi. In hih gupkhiatna ding thu pen Pasian in leitung mite a bawl ma inah a gelkholhsa hi. In thukham tawh a zawh loh teh a tawpna ah a tapa Calvary mual tung sisak hi cih nemnumte hi lo hi. Hih peuhmah pen Pasian in leitung a bawl ma pekin a gelsa hi a, tua ahih manin mihingte kiangah missionary hong pai masa penpen Pasian mah hi. Piancil a lian 3 a neu 9-na Adam le Eva teng mawh tak ciangin Pasian in, "Adam aw, koi ah om na hiam?" ci-in ah kamkhum tawh na na sam hi. In hih pen missionary Pasian hong sepna hi leitung a masa penpen amah ahih mah bangin missionary kamkhum masa penpen kammal, Pasian kiang pana mawhna a bawl khitte i zak masak kammal hi. In hih teng munah Pasian in eite a mal a malin a mimal in ah hong zong ngiat hi cih lesson bu sungah lesson siapan atin tua pen thangah huaisa peuhmah ka hi ve. Aw, Pasian in a khua a khua, a bawng a bawng le a lom a lom a hong zong hi lo zong a mal mimal ngiat a hong zong na hi gige maw cih pen thangah huaisa peuhmah ing. Kai Lun Mang aw, koi a om na hiam ci a hong zong hi maw ka hi ve. I min mah tawh, i mimal mah ngiat a Topan hong zong na hi gige. In tua ahih ciangin ah hih leitung ah mawhna hong lut tak ciangin Pasian in amah tawh a kilemtuah kik thei dingin ama Tapa Topa Jesu Khrist Calvary mual tungah sihna tawh eite gamtatsiatna mawhna panin ah kileptuah kik theih nading Topan Pasian in hong vaihawm hi. Tua ahih manin ah nambat khatna ah i phawk gige ding thu pen hih banga a lungdamhuai hih lungdamna thu i ngaihsut tak ciangin ah gospel thu pen mite in ah thu khelkhelpi le haksa kei ding khawnga a gen kei hangin ah a taktaka thutel baih mahmah le a zaknop mahmah le a khum mahmah hi a. Nambat khatna ah ei le ei kihonkhia thei lo i hih manin ah Pasian in ah eite amah hotkhiatna i ngah theih nadingin ah Topa Jesu Khrist sihna tawh eite hong honkhia hi ci-in ah Rom a lian 5 a neu 6 panin ah 8na sungah a gen hi. Nihna ah tua hong sihna pen eite in i up ngiatna ka le hong hehpih ahih manin eite midik ci-in ah hong tangsak a, mawhna i thukhenna dan panin ah eite hong suaktasak hi ci-in Rom a lian 5 a neu 9 pan 11, Rom a lian 6 a neu 6 pan 7 ah kigelh hi. A thumna ah tua hong tankhia Topa Jesu Khrist tawh kipumkhatin eite sakhat a i om a i nuntak khopna ka le nisim i nuntakna pen thaksuak toto ding a, amah lim le mel sun semsem ding hi hang cih Korin nihna a lian 5 a neu 17 pan 21 le Galati a lian 2 a neu 20na sungah i lesson sungah kimu thei hi. In hihte pawl i et tak ciangin ah hih lungdamna thu thuthukpi i kan tak ciangin hihte pen khat khit khat a hong piang daudau ding cih thute hi lo a, Topa Jesu Khrist i nuntakna ah gumpa lawnpa i san khit nak ngiat a le thakhat thu a eite tungah hong tung thei thu hi. Tua ahih manin hih leitung i nuntakna bangbang ahi zongin Pasian tawh kileptuah kik nading eite adingin ah palai hong sem, van le lei kah lei ah hong kidawh ahi Topa Jesu Khrist mitsuan den ding hi hang. A diakdiakin ah Calvary mual tungah ama i hong sihna thu, tua pen bulphuh in i neih ngiat ding thupi hi. Tua hileh eite i nuntakna, ei le ei pen kisiangsak thei lo, ei le ei pen a pha kibawl thei lo i hih manin van le lei kileptuah nadinga hong kikham ahi Topa Jesu Khrist tungtawnin ah eite a thakin nuntakna thak kingah thei ding hi cih pen Sunday ni lesson i hong hilhcianna thu hi. Tua tak ciangin ah i nuntakna ah i sungtawng ki-en a hi zongin, i gamtat dan ki-en a hi zongin, khat veivei ciangin ah ei le i kimuh dan i ki-et takteh i nuntakna ah singlamteh i kisapna bang thu in hong lak a hiam? Tua pen dotna hi. Ei le ei thungai mimal kimciatin i kidawn kik ding maw? Bang hanga Pasian in hih mawh nei mite amah tawh kilem kik ding leptuahna hong bawl zenzen a hiam? Pasian in bang hanga hih bangin hong it zenzen a hiam? Hih Pasian i gupkhiatna thu limtakin lungngaingai hi lehang, ute naute, leitungah kimuhdah kei nading le kihuat kei nading le kitottot kei ding hun a kinei het lo ding hi mawk hi. Singlamteh thu lungngaingai lehang, ute naute, lamet bei kei kha kunkun nading thu om vet lo hi. Singlamteh pen ei adingin ah i lametna pi hi. Hong kileptuahna bulpi hi. Ellen G. White in bang gen hiam cih leh, Sign of the Times, May kha 29, 1901 ah laibu a dang ah zong bel gelhna om mah. Vantunga Lucifer le a pawlte i mun a awng teng munah tatkhiatsa mite tua mun luah dingin ah Pasian in eite hong lato ding hi na ci hi. Tua ahih manin ah ute naute aw, Topa Pasian in kileptuahna hong bawl pen maw, ama kiangah hong sam nuam, hong ngai ngaungau hi. Topa in hong it lua mahmah ahih mana hih mun awng teng, vantung awng tengah ei tatkhiatsa mite hong koih nuam hi. Topa in ah hih zahta pan hong la ahih leh en zong lungngai kik lo ding hiam? Mimal kim Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Ai, lungdam ei le. Monday ni Paipa ni in ah a thulu pen upna sungah na kip paisuak uh leh cih thulu hi. Hih tengah Kolose a lian 1 a neu 23 kibulphuh in ah, 25 ah, a lian 2 a neu 5 le Efesa lian 3 a neu 1 te zong saikaka sim ding te lakah hong kihel hi. In hih tengah i translation in ah uh leh cih, if cih kammal dawksak kei in, a neu 23 ah, a Lai Siangtho hong sim masa ning in, tua khit ciangin ah a kitei, amau Manglai kitei pen tawh bulphuh zaw in a gen ning in, a kituak kammalte hong gen ning in ah, tua bang ahih theih nadingin upna ah kip in, zung kha in, kiptakin ding unla, na zaksa na lamet uh lungdamna thu panin kihei kei un. Tua lungdamna thu in vannuai-a om khempeuh tungah a kihilh thu hi a, keimah Paul zong tua thu a gen nasem mi khat ka hi hi. Hih tengah tua bang ahih theih nadingin upna ah kip in ci-in a gen hi. Hih tengah ei lai lianah if na tua cih uh leh cih kammal kidawk kei in, tua takah hong gen leng hih tengah a gen nopna pen ah if i cih a Greek grammar in ah a chi ni ci in ah, amau i dinmun, hih cih leh, hih cih leh cih thu a na gen hi in ah, Paul in ah hih tengah amaute pen kip lo ding uh hi cihna a gen nuam hi loin, kip ding mah ahi hangin ah tua na tua cih uh leh cih tawh a na gen ahi hi. I telsiam nadingin ah kamsang nun early writing sungah vantung a va tun lai in ah singgah ne nuamin vantung mi in ah hih singgah pen tun ne thei lo ding. A hiang na kip suak leh, na kip pai suak leh khatvei ciang ne ding cih. Tua pen ah Pasian in ah, a vantung mi in ah amah a kip lo ding ci-a a lam, bangci ding a muanmawh mana a gen hi lo in ah a muang veve. Ahi hangin ah a if cih mate, a tua cih leh cih kammal a na zang na hi zaw hi. Tua hi in ah amaute pen kip paisuak mah uh, ahi hang kip paisuak to lai ding hi cih lametna tawh a kigenna hi hi. Hi in ah a thu nihna ah continue cih kammal mate. Hih tengah kip in cih, hih kip in a cih pen tawh a kizom kha tam maw, a kammal a gen nop uh pen. Hih tengah hih muna kammal in bang gen leuleu hiam cih leh, na khat peuhpeuh ahih cianga Greek te in ah amau kammalte ah gentehna ngen un a cih cianga khatvei ngen ziau ding in ah, Mate 7 a neu 7 sung mate, khatvei ngen ziau ding in ah, tua khit ciang ngah pah ding ci hi lo in ah, ngen niloh ding a gen nopna na hi hi, hih niloh cihna mate, continue hih niloh. Johan a lian 8 a neu 7 bulphuh in ah, Farisaite in ah Topa Jesu kiangah tua numei a paktat nu suang tawh denlup ding, ahih kei leh tua cih ding, tua cih ding ahi zong, tua pen amau na dotna na na ngen, na na dong nilo uh hi. Cihnopna a dawn ma dong dong cihna maw. Tua khit ciangin ah Sawltak a lian 12 neu 16 sungah Peter in thong pana Rhoda-te in thu na ngetsak uh in, pawlpi mite in thu na ngetsak uh in, amah thong pan hong paikhia, vantungmi in hong khahkhia in ah, a kongkhak a lut ding cianga kongkhak kiu niloh ci. Tua kiu niloh, a kihon ma dong kiu. Rhoda in zanapi in ah va hon lo in ah leh pai kik in ah Peter hong pai ci-in na gen in ah, aman tua a kihon dong na na kiu. Tua kongkhak a kiu niloh cih dan kammal mate. Timote masa lian 4 neu 16 ah zong Timote in ah mate, tua Pasian i doctrine te um niloh ding ahihna, tua thu Timote in gen niloh ahihna thu na na gen hi. In hih teng i kaikhop ciangin ah bang suak hiam cih leh, Pasian i thu tawh kisai in ah khatvei hih ziau in tua khit ciangah law phet hat pakin khawl cih dan hi lo in ah paisuak ding, hih niloh ding, a tawntun ding cih thu ahi hi. Cikmah hun a lungkia lo ding, a tawntung a kip le cinten ding, lungduai ding, tua tawh kivom ngiat ding, omkhawm ngiat ding, Khristian nuntakna sungah Khristian upna dan pen tua dan hi ci-in ah hih munah na gen hi. A thuthumna ah hih tengah en lehang, zungkha in ci-in ah kammal na gen in ah, tua zungkha cih ciangin ah, Mate lian 7 a neu 25 bangah inn i lam ciangin ah suangpi tungah lam ding hi lehang a bul na kip ding cih tua kammal tawh na kibang hi. Efesa lian 2 a neu 20 sungah zong, inn i lam ciangin ah hih na nungzuipite, kamsangpite i lamna sa ahi Topa Jesu tungah lamto ding cih na zang in ah, Efesa lian 3 neu 17 ah zong, tua i zungthuk khakna pen itna sung hi ding ci-in na gen hi. Tua hi ciangin ah upna pen Pasian kammal sungah zungthuk kha ngiat dingin ah, tua in a zung pen a tunga a hiang bangci ding hi a, a pualam khawnga paikhia ziau hi lo a, kimu siangsuang zung dan hi lo in ah, a sung tawng mah lut pah cinten ding, tua thuman thutak sungah bul kibulphuh ngiat ding cih a na gen ahi hi. Tham lo in ah a ban en lai lehang, kiptakin ding unla ci. Kiptakin ding a cih ciangin ah, kiptakin i din loh ciangin ah kikhin thei na khat peuhpeuh mah tawh kikhin thei ziauziau. In gentehna khat peuh in ah zuau thu khat gen dingin ah thuman thutak ahi lo khat gen leh ahi tam maw peuh ci haihai ci dan maw. Tua khit ciangin ah khat peuh in ah na tua ci kei leh na nasep tan ding hi teh khong ci ek teh, nang tawh na sem khawm thei kei ni, ai kei zong khat peuhpeuh mah tawh i beih sungah zong nang lut thei nawn lo ding a cih ciang khat peuh in pressure hong piak ciangin ah, i upna peuh khahsuah ci bang ahi thei het loh nading, ahi loh nading mate. Tua munah hih munah tua gen nuam na hi hi. Mi thu ngaihsun siamte thu ngaihsun mawkmawk khat peuh tawh i upna khahsuah ziau ci dan om loin hih tengah, kiptaka ding ngiungeu ding cih na na gen hi. Tua hi ciangin a dang nam khatah Kolose lian 2 a neu 8 sungah, mihingte ngeina in zong hong kinsak thei maw. Mihingte i bawltawmte in zong hong kinsak thei. Tua khit ciangin ah gupkhiatna tawh kisai lampi khialpi pen in zong hong kinsak thei. Tua teng khempeuh pana i kiptaka i om theih nading hih tengah kiptakin i din theih nading tua na na gen leuleu. Tua khit ciangin ah, na zaksakna lamet, na lamet uh lungdamna thu panin kihei kei un ci. Hih tengah, i zak thu khat a mansa cia i upsa khat pen, hoihtaka i letkipsa khat pen Topa Jesu sungah ahih naka, gupkhiatna thu i san khitsa pen panin ah kihei loh ding thu na na gen hi. Hih tengah vekpi a ka kaihkhop, i etkhop ciangin ah hih munah a gen nop pen bel mi khat in gupna a ngah khit leh tan thei nawn lo ding a ci hi zaw lo in ah, Khazih sungah a om leh a man a tawntunga len kip vinven dingin ah na hoihoi nawn lo ding, kisia lo taka len ding cih a gen nuam ahihna leh tua dana i neih ding hong gen nuam na na hi hi. Lungdam ei, tua zah ci ni le. Amen. Lungdam a ngei Sia Kham Bawi kici a nei. Tu laitak online pan live a hong ngai sitset, biakinn bang hi leh a pualamah kihoho lo maw, a sungah hong tum sitset a, a mit phe lo a hong en lian pen 72. Zunbuk khawng a, a pualamah kua teng kiho ding hiam bel thei lo, a sung lut 72 hi in ah, hong share sak, gospel hong paisak 87 in hong share sak in, tuate lakah khat hong hamphat deuh ning in, Khaino Zian in bel tampi tak gospel hong paisak ei. Topan thupha hong piaksak hen aw. Khual Bawi in thungetna sai khat hong lak in ah, ZH Khai in amen ci in ah, Hang a Hangte in ah amen, amen, amen ci in ah thum vei bang hong ci semsem lian ei. Nak thukim mahmah in ci ei. Sut Tawng Hon Sang Pa in ah, Sia teng Topan thupha hong piaksak semsem hen aw. Tuni lai pan ngai kha ing ei. Tha ngah huai semsem ei, thupi mahmah ei ci in ah thupi hong sak nang gen ei, lungdam ngei. Zuan Khek, hello siate, Indiana pan na ngai ing ei ci in ah, Zuan Khekte zong ngaihsak ei, lungdam. Vung Bawi, amen, amen. Piang Lian Tin zong amen ci in ah, GH Khai in ah tuni lesson ngaih theih kik lungdam ei siate, Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Nang zong Topan thupha hong pia hen o. Thang Kim ahi lua Sia Mang Bawi ci-in ah, Sia Mang Bawi gen laitakin ah Kim nang lakin Cia Khup in ah shalom ci-in ah daihna thupha hong pai lian ei, lungdam ei. Zetel Khup ahi zongin, Desi Seilunte ahi zongin ah, Vung Liante in ah amen hong ci-in ah, Cin Nuam, ya, kei a dingin ka sanggam nu in Cin, ko innkuan in zong Tahan pan na ngai ung. Siate lesson hong genkhiatnate nuntakpih teng ni, lungdam lua siate, lungdam mahmah ei. Do Mung in zong amen ci-in ah, Nu Nuam siate hong cidam mahmah vo. Lesson hong gennate uh hangin tampi hamphat lawh mahmah kisa ing ei, lungdam ei hong ci ei. Zompi pan amen ci-in ah, Niang Pek in hong lap kiaukiau zel ing ei, lungdam ei sia teng tungah ci-in ah, Kim Neu le Cing Leklekte, Hau Khan Cingte in ah amen ci-in ah, Noah Ngaih Pau in tuni kimu kik thei dingin hun hoih hong pia Topa tung le pastorte tungah lungdam ei, Topa in thupha tampi hong piak pah ta hen. Amen. Lungdam mahmah ei. Tu-in a banzom in ah, Sia Suan Mang zong muh loh sawt in ah, ngaklah mahmah ing ei, amah hun pia to pah ni. Khai le lungdam hang le ute naute, Topa thupha tawh kimu kik thei mah tawh. Hih nitak a zong zingsang zong kim khat ta ding sun suak in cin, hih screen tawh hong kithuahte le Sabbath manman a na paite in ah kal khat in ah Sabbath school nih vei a sin kha den hi uh te maw, Sabbath school lesson. Min nai 1 a ngah laitak no nai 2 a ngah, min minit 45 a ngah laitak no minit 90 a ngah mah tawh. Hamphat citak a hamphat, a zah nia theih kul. A zah nia theih ci a zah nia pianthak kul, a zah nia hopsawn khiat theih dingin Pasian in ah bangci ei tungah hih thutheihna hong pia mah tawh, hih khuaitan hong tangsak ci ni maw. Hampha hang ei, Topa phat masa hang. Tuesday na Pasian in tawntung a ding geel hi ci ei a dia maw. Pasian in na hong geelsak takteh kum 2 contract cih bang mawk hi lo mah teh. Kisin photphot le ngai maw, bonus dan ding khua damdam ngaihsun toto leng cih bang milmial hi lo Topa pen maw. In mihingte geel tawh kibang ngiat lo. En pen i mit khumul tan khawng geel pong in ah, tua nangawn i upmawh khawng hi lai, ai ke tangtung lo sawnsawn lai mah teh. Mihing geel pen bel a geel bek mah kihi dah, a den ciang a ding zong a kician nawn lo na hi thei. Ang Topan tuni in ah ei a ding le nang a ding deuh in ah hong geelsak pen a tawntung a ding in ah ngimsa nong neihsak hi ci. Tua pen Pasian tawh kilem nading, tawntung tawntung a ding Pasian kiang zuat kik theih nading. Tua pen Kolose lian 1 a neu 2, 4, 2, 5 pansan in ah hih takah tun holim khawm ding hi lehang. Khazih hangin a thuakna teng Paul in bang gen hiam ci maw? Jesu hangah a thuaknate Paul khasia hiam, ahih kei leh kisik mah hiam, ahih kei leh lungkia mah hiam? Pasian thu peuhmah gen nawn kei un, nak lauhuai khia lo pha mahmah hi peuh hong ci samsam mah hiam ci ahi zong maw? Tua ensuk ding hiam? Hih takah, hih bangin ah Kolose pawlpite tha pian lai a khakna sungah Paul i a dinmun pen zum sung pan hi lo in ah Rom sungah thumanna cihtakna hangin Pasian min tawh thong a kiat laitakin ah thong sung pan ah a gelh lai hi a, amah zong pawlpite a deihsak luat manin ah haksatna lianpi kol tawh kibulh hi ci phial lai hi maw taktak a. Tua zah dong a a om laitakin ah khut medawn teng tang thei lai ahih mana tua tawh lai a gelh hi tuak mawk hi. In ah hih pen haksatna pen nasia mahmah hi cih pen Kolose pawlpite zong thei, thu zong ngetsak. Ahi hangah Paul in amau a dinga thapiakna lai tampi na gelh zaw mate. Hih haksatnate bel zong, thu tuamtuam la tuamtuam hi kei in ah, Khazih in hong gensa ngiat hi ei guai, ci a man tha leh piak e. Mate 24:9 ahi zong, John 16:33 ahi zong ah, kei min hangin ah Gentile-te in hong mudah ding, hong bawlsia ding, hong that mai ding uh hi. Na hong bawlsiate tungah lungdam zaw un, ci-in ah, keimah in ah leitung ka zo zo hi, ci-in ah Topa Jesu in ah mite tha piakna, a nungzuite le amah a umte tha piakna, hih dan pen hong tung thei mah ding hi a cih pen Paul in ama pumpi in thuak lian ta hi ci a, tua mah tawh aman, Topa gensa hi, hihte pen thu lamdang lo kei. Thu um le citak le thuman ahih manin Jesu a i thuak ding mah hi. Hihte pen na lamdang ngaihsut kei un, ci-in ah a cina pan a gei-a a vehte heh nem a cih dan ah a thungkep pan a pawlpi mite na hehnepna thu na na hi hi. Tua ahih manin ah na hong bawlsiate, na galte uh a ding thu ngetsak unla, an vak unla, lungdam zaw un cih pen i gen laitak nuam hi. Thuak taktak leng pen pawlte sen mah a i pianthak kei leh hih thu pen amau dan lai kigelh zo lo kha ding hi cih pen kei bang ngaihsun thak mahmah ing maw. Mihilh le bangci dia hun zatna ciangciang bel lem mahmah maw. Ahi zongin ah pawl dan lian mah i pianthak kei le bel hih kammal bel pusuak zo kei mawk inteh a hun ciang cih khat bel thathak la mahmah ing kei bang. A Topa Jesu ngiat in zong tua bang bawng kibawlsiat tak ciangah lungdam zaw na cih zong hi mah ve aw, thei mah ve hang. A Topa Jesu ngiat bangin ah midangte i veina, Pasian i itna i neih zawh kei leh koici lungdam mawk ding. Tua pen tuni-a ei le Pasian kikala, ei le midangte kikala bangci ciang ka hiam ka level cia i kiteh nading pi dan khat hong guan ahi ve hi in maw. Tua hi tak cianga mi thugen bek hi lo, ni khat nite i dam leh ei hun hong tung dinga, tua tak ciang en hih kammalte i zang zo ding hiam cih pen ei le ei pi dan i kiteh ding ci ni. Thu khatna, thu nihna, Paul in hih thong sung pan mah in ah Efesa cihte, Filemon cihte mate, Philippi cihte khawng na gelh in ah a suahtak ciangin ah Timote masa, Titus cih khawng gelh a, thong a kiat kik tak ciangin ah Timote nihna cihte zong thong sung panin ah na na gelh hi. A thong kiat zang thei mahmah hi. Suakta le mate, gelh lo kha mai thei zaw hi. Khua khat khit khua khat ban vakvak hi na maw. Ei khawng tawh kiteh dih ni. Ei thong thung kileng bang i ci tam. Ka nu ka pa'n a mah hong khan loh vial, ka makpa'n, ka sungte'n hong kin loh vial cia mi teng sa teng mawh saksak kha thei dih ve. Tua pen ei mawhna hang a thung kia hi ve mate. Hia piangthak mite le thuman mite thong a kiat cianga mite sate mawhsak lo in ah amau mahmah in kizo ngiatin la khawng sasa in ah Pasian min phatphatin tua takte mi khawng tha le piakpiak zaw in cih pen hih bangin ah a thuak hi leng i hi ci zo ding hiam? I hi ci zawh nadingin ah etteh huai deuh lo ding uh hiam? Hih i piangthak siapite cih hong theisak maw. Thong kiat sung nangawn a ei BA, MA thesis at dingte nangawn in ah laikhawk khat zong kigelh zo lo. Lawmten thong kiat kawma Lai Siangtho khangtawn a ding na gelh cih mawk pen hihte pawng i ngah theih nadingin ah Kha Siangtho bangzah ta nget ding kitangsam hiam cih teng thei suksak maw. In tua takte thumanna le Pasian min tawh thong kiat khawng pen dipkuat huai lo khol lo dinga tha i lak masak kul ding hi. Bang hang hiam cih leh Joseph te khawng, Paul te khawng en lehang amau thong kiat mana amau i dinmun zong khangto in ah, mangkhiat theihna khawngah tua takte suakta to in ah, kumpipa mang khawng khia to in, tua takte Egypt gam a vuanzichoh khawng suakto in ah, amah lah suakta, gilkial teng khempeuh lah Joseph hanga gilvah mate leitung bupah. Paul zong tua mah banah amah lah suakta, pawlpi mi khempeuh in lah tuni ciang eite dong in ah, Pasian thuman muh lawh maw. Tua hi in ah ni khat ni takte bawlsiatna hun khawng takte thung khawng kengam in ah thuman takin Pasian min khawng thung i kiat le pen Pasian a dingah a hoih zaw teitei bel piang ding hi cih ding hi zaw a, khasiatsiat ding hi zaw lo thei ding hi cih khat pen tha hong guan mahmah hi. Pasian midikte i thongkiatnate, thuman mite thongkiatnate pen Pasian a deihna om a, midangte phattuam nading piang teitei hi cih pen ngaihsun ding a, lau luat lin luat ding hi lo zaw kha thei ding a, Topa geelna om ding hi cih maw. Tua man Pasian in ah a tawntung a ding geel hi na ci. Tua man Paul in ah hihte a pian takte bang na gen hiam cih leh, Pasian a ding ama khualzinnate pen leitung a pian ma pek in ah Pasian in hih dingin a geelkholhsa hi cih Paul in phawksa nei lel hi ci maw. Mihingte gupkhiat nading pen le Paul i hih banga thu a genkhiat a, a thuak ding pen Pasian in lei pian ma peka hotkhiatna a thu a geelna tua hi lel, a lamdang hi kei ciah tha na la phinphen hi. Lungdam hang ei leh biak Topa Pasian thupha hong pia hen aw leh. Amen. Hello, hello. Lungdam hang ei. I zak thute manpha maw. Wednesday ni a ka gen ding zong lamdang ei. Guai limtak na na ngaihsak dih uh. A thulu ah ei kam in ah Pasian thuthuk hong kilang ci-in, tua a kammal direct in khia lian leng reconciliation and hope ci-in, tua lian pen a deihna khia lai leng the ministry of God ci. Tua pen Pasian thuthuk, ahih kei leh Pasian thusim ci ni ei. Hih pen bang hang Pasian thusim, bang hang Pasian thuthuk, thupi lua, kei bang hih ka ngah nuam mahmah hi ing ei. Lai Siangtho Korintu masa, sorry, Kolose lian 1 a neu 26 ah na sim le uh cin, tua thusim ci ahi ve. Khang tampi le hun sawtpi sung kiselcip a, ahi zongin tu-in ama mi siangthote tungah hong kilakkhia ta hi ci ei. Bang thusim ahi tam maw? Khang tampi tak kiselcip, hun sawtpi tak kiselcip napi, tu-in mi siangtho a cihte nang le kei adingin tua a kiselcip thu pen hong lakkhia hi. A laisai dotna i lungsim sungah om ei. Bang thusim ahi diam maw? Bang thusim ahi tam maw? Paulu phina ngaisin ni aw. Paulu in hong genna ah, pawlpi mite tungah hong genna ah, nambat khat, Jesu hong sihna, a neu 26 ah, mate. Tuate thawhkikna, a vankahna, nambat li ah hong paikik nading i lamet dan, a neu 27 ah. Ngana thupi mahmah maw? Jesu na sungah om hi, a laisai. Gukna ah, hih takah tua teng pen Paulu in Pasian thusim a ci ahi ve. Ngaihsun sin le, tua le kua gen nuam ahi ding, hong sihna, hong thawhna, van a kahna, hong paikik nading, Jesu na sungah om, Topa Jesu gen nuam ei, mate. Thuthuk a cih, thusim a cih, hun tampi laitaka kamsangte hun lai-a a kiselcip, sawtpi taka kiselcip pen Jesu thu. Nidangin a theih nop uh hang thei het lo. Tu hunte hong kilangkhia, amah mah hong ei lakah hong vak cih pen hih Topa Jesu thu gen nuam hi maw, Paul in. Peter genna na ngai leuleu dih uh leh, Peter masa lian 1 a neu 20 ah, nambat khatna ah Peter na genna, leitung pian ma pekin kibawl khin hi, kisemkhia khin hi, limtakin kibawl khin sitset hi. Hih Topa Jesu Paulu gen teng khempeuh pen tu tawma kigen hi lo, leitung pian ma ci ei. Peter in nambat nihna, kamsangte tungah kilak khin a, kihilh khin hi, kigen khin hi, ci-in Peter masa lian 1 a neu 10 pan 11 ah gen ei. A thumna, a kim khat bek na sel uh a, tua pen tu lesson a ka theih tak hi ei, na ngai uh. A kim khat bek vantung mite in zong thei bek hi, a neu 12 ah na sim dih ve. Ken zong ka simte a lapa tapa taktak lawmlawm. Vantung mite nangawn in hih Pasian thusim a vekpi a thei lo hi ei, tua na ngai uh, thu ngai khempeuh in maw, thupi ka sak mahmah. Hih gupkhiatna thu maw, vantung mite nangawn in thei kim lo, a lang bek thei. A taktaka tua thusim pen hih ei leitung mite lakah kua kiangah hong kilang masa pen hiam cih leh, Jews te kiangah a kilang masa pen hi ci. A taktakin Jews te kiangah a kilak ma-in nambat ngana koi a kilang hiam cih leh, Adam le Eva kiangah kilang masa pen in ah, amaute gel in zong mu masa pen hi, ci-in Piancil lian 3 a neu 15 man zen ahi ve. nang gul, na suan le na khakte le numei suan le khakte kikala kidona ka koih dinga, nang numei suante a khe na tu dinga, amah in na lu hung tuan zan ding hi cih pen Adam le Eva in Eden huan sungah a ngah hi a, a masa penpen hi ci Topa Jesu le dawimangpa kidona gen nuam hi. Gukna ah a tawpna hun ciangin mi khempeuh tungah hong kilang hi. Galati lian 1 a neu 27 ah, he, tun nang le kei in Adam theihzah sang a tamzaw kithei, i pu i pate muh sang a tamzaw kithei ahih manin ah hampha mahmah hang. Na ngai o, i telkhit loh, i telkhit tuan loh thu om lai zen hi ci. Tua ahih leh bang ahi tam maw? Tua a kitel nai lo thu pen maw, upna tawh minthanna ngah nading i lamet hi. Lametna i nei hi. Glorification maw, minthanna. Dotna khat, bang kikhelna, kilamdanna om ding tuate hangin, ahih kei leh tua thuthuk i cih bang hiam na ngai o, i telna hiam? Nambat khat in ah en ni, mawhnei khat in mawhna tawh gupna ngah thei mi mek, bangmah sep lo a gupna ngah thei lamdang lua maw? I sep het lo, i nget het lo a gupna kingah. Nambat nihna maw, upna hanga Pasian mai-ah a siangtho mawhna bang lo bangin kiom thei. Tua pen sanctification hi ei. A thumna, Jesu sisan hangin minthanna ngah thei cih pen lamdang mahmah lo maw, glorification. Nang le kei vantungah lengto ding cih pen lamdang lo maw? Tua thuthuk pen hi aw, a tawntung, a tawntunga i sin lailai ding thu, vantung i tun hang zong maw, vantung mite in zong a sin ding, en zong i sin ding, a bei thei lo i sin ding thu pen maw, tua thuthuk Pasian hong itna. Lungdam ei, na thupi ei, na ciaptehsak uh, na ngaihsut kik uh, Topa Jesu e, Topa in thupha hong pia hen aw. Amen, amen. Kician mahmah le lawptakin hong gen Sia Lian Pau, nakpitakin lungdam a ngei. Online pan zong lai ngetsak 74 ciang dong hong phato ahih manin ah lungdam a ngei. Hong share sak zong nai khat zong cing nai lo a 130 bang hong ki-share sak maw. Thupi peuhmah ei, share na lam tawh mapang, comment na tawh mapang, mate thungaihna tawh mapang ahi zongin ah a tuamtuamte tungah lungdam. Nia Hau in ah amen ci-in ah, Thang Kim in siang zel ei, Sia KB ci-in ah, Sia Kham Bawi a ci-in ci. Keyboard bang hong suak dektak liangin ah, Lian Neu pa thupi ei siate ci-in hong gen in ah, Lawm Bawi in ah David mommy is looking ci-in ah, David nu in hong en hi ci lo dia mate, lungdam a ngei. Hong en o, Dai Za Mang in amen ci-in ah, Tang Mong Pin zong amen ci-in ah, Nu Lian Kok in khatvei amen hong ci kik ei. Sanggam Muan, zak nop thei mahmah ei siate, Lem King in amen, Do Mung in ah hi lua ei Sia Suan Mang ci-in ah, Sia Suan Mang gen laitak. Piang Lian in ah thupi sa ngei tua na kammal Sia Mang ci-in hong gen in ah, Eng Lian Phai Pin zong amen ci-in ah, James Tuangte le Rachel pate in ah amen ci-in ah, Sanggam Muan, Malaysia panin ah Subang Seventh Day Adventist Zohun pan leitung buppi a om pawlpi makai teng le Adventist Pasian thuman thulai gil a gen a tangko teng a ding special takin ah kigin nisim le Sabbath nisimin thungetna tawh hong phawk den ung ei, hong hanciam toto lai un maw siate, Topa thupha lungdam ei. Huai special takin thu hong kingetsak hi mawk ei, lungdam a ngei Sanggam Muan. Do Mung in amen, lamdang mahmah ei Sia Pau, mihingte le vanmite telzawh loh thu na cih hi mah ei. Amen. 76 in nget laitakin ah tun Thursday ni ah Sia Dal Mang hun pia to ni. A le Thursday ni ai aw Gospel vangliatna ci ni ei. Gospel vangliatna. Mundang a Topa Jesu in ah gospel vangliatna, a vangliatna nei loin cih khat kammal na zangin, hih tengah bel Kolose sungah Paul in ah gospel vangliatna thu hong genpih in ah, Kolose a lian 1 neu 28 le 29 sim masa ni in ah, tua ahih manin a milip tungah Khrist thu ka hilh uh a, Khrist tawh kipawlna hangun a milip in khan cingin Pasian mai-ah ka tunpih theih nadingin a milip tungah hilhin ka vau uh hi. A milip cih thum vei hong tak zang ahi ve. Hih banga a tangtun theih nadingin Khrist in kei tungah hong piak ka thahatna khempeuh zangin nakpitakin semin ka hanciam hi. Hebru mite pen kam khat kam nih a gen thuah kik le pen thupi a sakna uh maw. Hih tawh kisai in suk pak leng in ah, Paul in ah a mitsuan pen Jesu Khrist in ah hong lak in, a milip cih thum vei tang zat tak ciangin ah mimal um thu um khempeuh tek in ah a tawntung uh khancinna, mi picing taka Pasian mai-ah Jesu in a tunpih ding a ngimna, a deihna hong laksuk hi. Tua in ah Paul in ah Khrist le suang manpha a singkhuam tungah a kikhailupna hong mitsuanpih hi. Korintu masa lian 1 neu 23 hong gen hi. Efesa lian 5 neu 27 ah Khrist a sihna le ngimna in ah minthang a ninbang, ninbanna, satonna, mawhna a om lo, a siangtho in Pasian in ah a pawlpi a piak ding, ahih kei leh Jesu in ah a pawlpi Pa kiangah a tunpih dingin, bangci tunpih ding, minthang a tunpih ding, ninbang lo ding, satonna om lo ding, mawhbanna om lo dingin ah a puak nadingin ci-in ah Paul kammal hong gen to hi. Paul i gospel in ah a milip in Khrist sungah a khancin ding hong deih hi. Khancing cih deihte en kah lai ni in ah, Paul i gospel in milip sungah a khancin ding deih hi. Kolose lian 1:28 ah, hih bangin a sepna ah hilhna le vauna tawh Christian doctrine muhdan tuamtuam pan le zatkhiatna pan ah na genkhia hi. Tua bek lo in ah gospel a nialna uh le gospel a nialna uh lauhuai ahihna, tua khit tak ciangin ah thilsiate nung a zuih khak pen a ngah ding uh thaman lauhuai mahmah ahihna zong Paul in ah na hilh, tua pen a vauna maw. Thu gen maimaite gen khempeuh na ngai kei un, lampialna hi ding hi, ci-a hong vaukhol. Tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho hong thuhilhna le hong vaunate i sanna tawh a khancin Khristiante kisuak thei hi, ci-in ah kician takin a kammal hong khupsuk ziau hi. Khancinna in a thupi hi ci, khancin. Jesu sung i khancin hi pen thupi hi. Kipanin naungek bang piang in ah, naungek bang khangsuak cih pen piang thei lo hi. Naungekte nu le pate in ah kum sial in ah a pau masak kammal cihte, a lampai theih masak ni cihte, le lai sim theih masak ni cihte pen lungdam in ah suah ni na bawlpih zel uh hi. Kum tampi pha napi hi in ah, khat veivei naupangte pau thei lo, lampai thei lo a om tak ciangin ah nu le pate bang tan lunghimawh hiam? Tua bang mah in ah Pasian zong Jesu sang napi in khancin thei lo, pau le naupang pau bualbual, Lai Siangtho sim thei lo cihte Pasian in zong deih lo hi, na hong gen hi. Khantona pen Khristiante adingin ah hong kilamen thu lah hi, i pian ngei ding dan geelna zong hi, ci-in ah Paul in a gen hi. Tua mah bangin ah Khristian nuntakna zong eite khancing dingin ah hong lamen hi. Tua khancinna cih pen a Greek lai in ah teleios cih kammal zang in ah, tua in ah khancinna cih in ei pau a kilet hangin ah, a gep bang gen hiam cih leh a cingtak, ahih kei leh hemna om lo cihna hi ngiat hi ci. Mawhbang lo, saton lo i cih den a i gen pen tua teng a kawkna hi. Khristian khantona ding, Khristian khantona dungah Pasian thukham in ah thuthuk ahihna kiphawk a, a hong nget thute pen zai mahmah hong ngen ahihna hong phawksak hi. Ci-in ah Late 119 sungah na gensak hi. Hih hong ngetnate in ah ci, a puatham a laimal tawh kituak a hong ngen bek hi lo a, i ngaihsutna le i lungsim tawh a i ngimna nangawn huam kha in ah zong hong gen hi ci-in Hebru lian 4 a neu 40 na hong gensak hi. Tua in ah tuni in ah hih thu tawh kisai in et tak ciangin ah kidop ding pawlkhat om hi ci. Bang om hiam cih leh Paul in ah Kolose lian 1:28 ah vauna kammal na zang hi. A hang in ah Khristian bang kei khat a pai in a tawpna, lam tawpna sihna khawng nei thei hi, Paunak lian 14, 14 neu 14 a gen bang khawng ahi ding lau hi man vauna hilh bek in vauna na zang hi. Khalam theihtheihna pen Kha Siangtho makaihna tawh a kingah Pasian kammal pan bekin theihtheihna hong lut hi. Theihna cih takte Mangte in ah discernment cih kammal zang maw. Zuau thuhilhna in ah Lai Siangtho hilh a man le a man lo mehkomna hi. Zuau siate cih takte zak lo kisa mahmah, bang hiam cih leh zuau pawlkhat le a man pawlkhat hong hel ahih ciangin a man lam hong gen takte ei a hi mah ve, a zaw teng pen kimangngilh pah, zak nop kisa, i bil in i bil phah zo zaw deuh. Tua man le man lo hel mehkomna cih tak ciangin ah compromise ci maw Mangte in ah. Tua kammal a om manin ah mi tampi tak khem zo uh hi, muibun uh hi ci. Tuni a dingin ah hih banga mehkomna a man le a man lo hel a thu kigente pen in ah tua bangin ah i nial pah kei zong mi tampi takte lungsim ah bang i ma piangsak a, bang gen hiam cih leh tuni hih bangte pen ei tawh kibulh thei mah ding tam maw? Ahih kei leh kia ding ahi thei mah tam maw cih kiang tawh zau in ah a nung cianga pen thuhilh zuaute nung zuihna hong suak hi ci. Vom pen kang ci lo ding, kang pen vom ci lo ding ci na hi. Tua hi a doctrine a man le a khial khentel theihna pen tawh kisai in ah Lai Siangtho gen bangin ah gul bangin pil ding in ah vakhu bangin ah gu neih loh ding hong phawksak hi. Hanciam kul hi ci ni. Tuni in ah Jesu Khrist sungah kicingtak ding, teleos ding a cih tak ciangin khancin ding, mawhbang lo ding, saton nam lo ding a cihna a za thak kik i hi hi ci. Tua in ah eite dingin ah Jesu in ah singkhuam tungah a lawhcinna na theih ciangin Khrist sungah kicingtak ding cih hong telsiamsak zaw hi. Ci nei tua teng tawh khawl lele lungdam hi. Amen, amen. Lungdam hang ei, Sia Dal Mang, kician takin ah tuni thu manpha honpi khat za kha thei hang i mah in lungdam hang ei. Live pan hong ngaihsak 76 pha lian lai in ah ngaihsut beh ding, tuni sia tengin a zang nop mahmah hun honpi khat hong en in ah review zial kik ni in ah kilemtuah kikna le lametna cia i ngaihsut beh ding a bang om ding hiam cih leh Sunday ni a Sia Mang Bawi in bang ci hiam cih leh missionary hong pai masa penpen Pasian mah hi ci. Kamkhum tawh, hei, Adam koi om na cih gamgam hi loin kamkhum tawh, Adam aw, koi ah om na hiam ci-in ah a mimal mahmah Adam min mah lo ngiatin na zong ngiat hi ci hi. Monday ni ah a zenzen upna na kipaisuak uh leh ci hi in ah khah zel loh ding, i upna pen i kep let suak ding. Aisa le sumkuan in hong pehkhak tak ciangah a kheu i tan dong hong khah loh mah bangin ah thuman pen i pom suak ding pen hong deihsak hi. Tuesday ni ah Sia Suan Mang bang ci hiam cih leh ei sangkah lai BAMA te nangawn in tham peipa i at ding i thadah mahmah hi ven maw. Lai i at zawh loh tak laitakin ah Paul in a thongkiat zang thei sa mahmah ing, Lai Siangtho tampi ngat hi ci. Wednesday ni ah Pasian thusim, Pasian thuthuk. Mate, vantung mite nangawn in tua thusim pen theikim lo. Ellen White in bang ci a diam cih leh singlamteh tungah Pasian takpi hong sih tak ciangin vantung mite in Pasian itna ka laisai, Pasian itna hih zahta a lian maw ci pan phing un telsan uh hi ci zen ai ve. Tua pen thusimpi mahmah khat hi. Thursday ni ah Power of the Gospel, lungdamna i vangliatna, mihai kimlai pilsak, a zawngte ngausak ci ni. i picin ding, thuman thutak ah i picin ding, i khantoh semsem ding pen Sia Dal Mang in gen hi. Thukham a pia Pasian hi a, tua mah tawh ei mihingte a mawhgai khin hi a, tua pan i suahtak nading lampi om lo hi. A piapa mah in ah lampi hong honsakin amah ngiat hong kumsukin hong si hi. Jesu kipumpiakna umin Honpa le Topan sang leng mawhdim hi ta lehangin ama hangin ah midik kihi ziau hi. Nasiat gamtatna munah Khazih gamtatna in ah hong dinsak a, Pasian mai-ah mawhna bawl ngei lo bangin hong kisang ta hi, ci zen ahi ve. Tua pen ahi ve lungdamna i cih, good news i cih, gospel i cih cih pen. Upna hangin Khazih i lungsim hong khelsak hi ci. Upna hangin Khazih in i lungsim sungah hong teng hi ci. Khazih tawh kizopna pen upna le ama deihna bangin gamtatna tawh i kep ding hi, ci ci ciat ei. I kep kei leh, mate, upna le ama deihna bang gamtatna tawh i kep kei leh tua kizopna pen a kitat dih ziauzial hi. Tua bang na hih laiteng amah in nang sungah na hong sem ding a, ama deihna le lungdamna in na hong semsak ding hi. Eima sungah kisialh nading bangmah om lo hi. Eima kiliatsak nading dinmun bangmah nei lo hi hang. Eima lamah lametna bulpi in Khazih dikna hong kipia pen hi a, tua in Kha Siangtho tungtawnin ei sungah na hong sem hi. Ellen G. White in Evangelism laimai 363 a bang na ci hiam cih leh, kei tungah khauhtakin hong kipia khuavak in, ci ei, khauhtakin hong kipia khuavak in, dawi gilote deihna le khemnate hangin mi tampi tak ei sung pan paikhia ding hi ta hi, ci. Thuman a um takpi mihingte in thuman in bang hiam cih pilvang takin khentel siam ding pen Topa deihna hi, ci-in ah hong gen hi. Tangthu khat gen ni. Elizabeth in lawmngaih khat, Robert a cih lawmngaih nei hi. Ahi hangin Elizabeth i nu le paten tua lawmngaih deihsak lo ahih manin a tanu Elizabeth pen a tanu ahihna panin phiatin kizop nawn loh dingin khensat uh hi. A tanu in a nu le pate tawh kilem nuam lua hi cin kalsimin a kilem nading laikhak hi ci. Kum 10 khit tak ciangin a inn mai-ah parcel hong tung venvan a en leh a nu le pate tawh kilem nading a kalsim a laikhak teng bakpi tawh kisim vet loin hong tung kik hi ci. A laikhak khat mahmah zong na kisim lo hi. A nu a paten khat bekin na sim le uh kilem kik thei ding hi mah hi ven, ci hi. Ahi hang tua laikhakte pen tuni-in ah Manglai sin nadingin a hoih penpen laibuten kizang hi, ci ci ciat hi. Hih tangthu in bang gen nuam hiam cih leh, Lai Siangtho zong Pasian in mihingte tawh kilemna a pian nadingin hong khak laikhak ahi hi. Lemin sim ciat ding hi hang, i sim ding kisam hi. I sim kei leh, i lem kei leh tua kilemna om thei tuan lo ding hi. Dena nungaknu Elizabeth in a nu a pate laikhak khak mah bang ding hi. Tuni-in ah Lai Siangtho pi pen Pasian i hong itna, hong laikhak, hong zawl laikhak, kilem nading a hong piak, a sim kiam ciat leh Pasian tawh kilemin, zi le tate tawh kilemin, pawlpi mite tawh kilemin, minamte tawh kilem, innkuan bangkua Topa'n mimal kim ciat hong hisak ta hen. Lungdam ei. Tu-in a tawp nading na Sia Lian Pau tawh lungdam kohna nei ni, hun mansak ni aw. Thungen ni aw. Kote hong bawl hong piangsak Topa, nakpi takin na tungah lungdam kong ko uh hi. Hih thuthukte a vekpi un thungai khempeuh zong thupha pia ngiat inla, a ngai mawkmawk hi loin Topa aw, hihte in ka nuntakna uh hong khel a, Topa aw, vantung ka tun nading uh hong hisak in, khemna pan ka suahtak nading uh hong hisak in. Topa Pasian, hih huih laka kikhah thuman thutakte a simkha, a zakha, a theikha khempeuh in nangmah tawh kinaizawkna hong suaksak in. Tuni-a nuamtaka nong zawhpih mah bangin maikal ciang zong Topa nang hong makaih in, a za a ngai mi khempeuh zong nangmah in thupha nong piaksak ding ka Topa Jesu min suangin kong ngen, hong hehpih in Pa Pasian aw. Amen. Amen. Thu ngai, tawp dong citak taka ngaisakte tungah nakpi takin lungdam. Mai kal lesson 10na a kimu kim ciat dingin Topan thupha hong pia ta hen. I omna tekah shalom, thupha.